Bonjour à tous et bienvenue à l'île de la Réunion. Bienvenue aussi dans l'océan Indien, puisque Kanal Austral et Piment TV n'est pas seulement à La Réunion, mais aussi dans la zone océan Indien. Et bienvenue dans cette émission i apèl L'artiste de la semaine. Et aujourd'hui, dans cette émission, l'artiste de la semaine, nous avons le plaisir de recevoir quelqu'un qui nous vient de l'est de l'île de la Réunion. Paraît-il, li lété in ti pé dan lé o, laba dan lé sirk, à Salazie. Apré, li la désann in ti pé, li la ariv à Saint-André, laba. Li apèl Laravine, Michel Laravine. Et nous avons le plaisir de l'avoir avec nous aujourd'hui. Bonjour, monsieur Laravine, koman i lé ? Bonjour, Jean-Claude. Ben, nou lé kèl zour zordi, nou ? Ah, zordi, sé pa moin, ma fine, ke mi yèm tèlman le zour, tou lé zour ke mi... Parèy in mèrkrodi, alé. Alé, mèrkrodi, dizon ke sé in mèrkrodi, alor. Alor, le parèy in mèrkrodi. Le jeudi, sé pa in jeudi, jeudi, nou fé la kuizine, hein. Bon, moin lé fièr, ou la invit amoin. Hein. Moin la aksèp out invitasion, moin la ni pou nou blagé, mé alon blagé. Eh, ou lé dan l'artiste de la semaine. Non, non, oui. Ou lé tout la semèn, sé ou l'artiste de la semaine. Oui, sé vré. Alor, dan l'artiste de la semaine, défoi, na dé jan, dé artis in pé koni, dot in pé moin koni, dot in pé moin koni. Ah, ou la, nou koné aou dopi in bout tan, nou, parske... Na in pé i yèm, na in pé i yèm pa, ou koné koman i lé. Hein. Ben voilà. Ouais, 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 ouais. Parske aou, ou shant dopi pa mal de tan. Oui, romantik, trè romantik. Ouais, é ou shant zafèr lé dou. Lé dou, parske moin, avan, moin té fé bonpé de variété. Ouais. An orkès, hein. Hein, hein. Bonpé de variété. Ouais, ouais, hein. Otèr, konpozitèr, intèrprèt, mizisien an mèm tan. Hein, moin té fé tout sa la, moin. Shantèr de bal osi. Oui, moin la fé, oui, sa. Hein, bal lorkès, konm i di. Ouais. Hein, é tout sa. É la, dèrnièrman, ou la sort in klip, sé donk la rézon pou lakèl ou lé l'artiste de la semaine toute cette semaine, i apèl Poupée Barbie. Oui. Kosa la arivé, don ? Poupée, sa, moin la désid sa tout de suit, tout d'in kou konmsa. Hein. San réfléshi, lé parol la ni, la mèt sur papié, épi la rantré, ben, la anrozistré. É Poupée Barbie la, dan out morso, konm moin la ékout in ti pé le morso, ou parl de vil natal, on diré Salazie. Oui. Salazie, péi shoushou. Péi de shoushou, ouais, oui, bien, ouais. Parske néna poupée Barbie la-o ? Poupée Barbie la poin, mé par kont, moin la voulu mèt le Miss Shoushou dedan, mé moin la pa gagné. Pa gagné ? Pa gagné. Dakor. Shié avèk. Ah, shié avèk. Ben, mi di, ben, anvoy konmsa mèm, fé konmsa mèm. Poupée Barbie. Oui, Poupée Barbie. Mé sa, moin lavé fé sa, moin lavé di talèr la. Ouais. Lété pou Miss Réunion samdi la. Miss Réunion, ouais, ouais, hein. Ah bon ? Oui. Hein ? Parske zistoman, i parl de Miss osi ladan. I parl de Miss osi ladan. Miss Salazie. Miss Salazie. Aux yeux verts, couleur bois de chouchou. Couleur bois de chouchou. Voilà. Ou la vi ou ? Ma fine vi, moin. Mé in pé lé fo, in pé i mèt lanti. Hein ? Ouais. Hein ? Ouais. Donk i mèt pa lanti la, hein. Alor, ou lété à Salazie. Apré, ou la désann in pé, ou la ni à Saint-André. Ouais. É à Saint-André, isi, la, ou éksprim aou dan out mizik konmsa, parske ou lé mizisien tout, hein. Oui, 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 in vié, in vié de la vièy, konm i di, in vié rakay dan la mizik, oui, voilà. É ou lé gitaris ? Oh non, gitaris pétèt pa, mé mi gingn fé, moin, dé ti akor, koi. Dé ti akor. Parske avan, moin té fé, mi koné pa si ou lé o kouran, moin té fé bonpé lé Shadows, moin. Ouais. An mizik, hein. Hein ? A la batri, moin. Ah, mé kan ou fé Shadows, a la mizik, a la gitar, a la... Apré, moin la mèm u lokazion d'akonpagn défin Navin Ducap. Hein. Oui. Parske ou lé batèr osi, in ti pé, ou non ? Non, la pa in ti pé. In bonpé. Sa, sé out promié pasion, sa, sé mon promié. La batri, sé avan. La gitar, lé zot instriman, sé apré. Ziska zordi, tiens, touzour, hein, non, non, ankor, la frap lé ankor la, pa bezoin kroir la fine grené, non, non. É ou fé parti de bann zartis ki gingn zoué la batri é shanté an mèm tan. Oui, voilà. Hein, parske lé difisil zoué la batri é shanté an mèm tan, hein. Ah, ben, tout lé difisil. Égzaktoman, konm ou fé de la bas, ou shant an mèm tan. Tout lé difisil, hein. Tout lé difisil, ouais. Alor ke lé pli fasil fé du piano é shanté, ou fé de la gitar é shanté an mèm tan, ou fé de la batri é shant an mèm tan. Oui. I toush in pé a tout. I toush in ti pé a tout, hein. Ah ouais, ouais. É konbien de morso konmsa dopi ke ou, machin, ou fine fé ? Oh la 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 la. Kont pi. Ah, i kont pi, i kont pi. I ékri traf fou laba, domin i arvien. Si ou néna in parol lé pa bon, i tir, i ramèn dot. Hein, hein. Ziska tan k'apré, i trouv in lokazion, rant an studio pou anrozistré. Hein. Ben voilà. Konbien d'album ? Le promié, moin la fé in 45 tours avèk Piros, Piros, 45 tours, na lontan sa, hein ? Sa na lontan, oui, hein, dopi an 82. 82. Hein. Le fameux Symphonie pour Isabelle. Symphonie pour Isabelle. Ouais, ouais, ah ouais, sa la bien marshé sa, hein ? É néna bonpé moun la dans la-dsi, hein ? Oui. Néna dan mariaz. Oui, néna bonpé la rankont azot la-dsi, mé néna bonpé. La fé zanfan osi la-dsi, non ? Ah ben, d'apré ou. D'apré ou. Apré, moin la rofé in ot vèrsion. É ben, apré, mi di, arèt, arèt rofé, astèr. Nouvoté, astèr. Ouais, ouais, hein. Ouais. Mé apré, la Symphonie pour Isabelle, sété in slow, sa. Oui. In slow. Parske, konm ou la di talèr la, nou la di talèr, ou yèm la dousèr. Oui, ah bon, mé apré, touzour, ou fé in ti pé séga osi. Oui, mé séga, voilà. Mé pa séga piké, piké, piké. Ou séga plito in ti pé plis dousèr. Mèm ou, hein ? Ouais. Séga love, konm i di. Ouais, séga mol. Séga mol. I apèl sa séga mol parske li lé lan. Li lé lan. Ouais. Banna i apèl sa séga love, ou apèl sa séga mol. Le proshin, si néna ankor lokazion pou rofé sa, la, mi arèt avèk séga, moin. Kosa i fé ? Séga, si moin la fé inn le proshin, mi fé pa, ou revien o slow mèm ? La, mi sa fé spésial boléro, la. Boléro ? Ouais. Oui, parske ou la u in klip dèrnièrman, lé sorti. Oui. Boléro. Oui. In boléro. Oui, bin, moin, sa pa fé inn, moin, sa fé omoin troi. Ah ouais, mé ou la fé troi tout de suit. Oui, fé troi. Ah oui, hein. In album konplètman an boléro ? Ah non, ah, mé sa lé varié, sa, lé varié. Apré, nou na boléro, nou, si séga, mi mèt inn. Apré, nou nora a koté, nou nora bayon, biging, bann zafèr konmsa. Ah, la, mi arèt ali, moin, la. La, sa shanj de stil. Parske avèk se stil-la, la, i voi bien k'ou lété in mizisien d'orkès dan tan lontan, parske dan tan lontan, ou rapèl, lavé troi séga, troi slow, in boléro, oui, sa mèm, in reggae, é voilà. Sa mèm, mèm. Té varié lontan, hein. Oui, oui. Ah, é donk, dan out mizik konmsa, lé varié, tousa. Oui, pou sèrtin, oui. Voilà, voilà, voilà. I rès dan lansien stil. Ah, i shanj pa. É nou revien in ti pé zordi, lé rézon pou lékèl ou lé la, out morso i apèl Poupée Barbie. Oui. Hein ? Ni la fine kal le morso Poupée Barbie laba. Oui, sa, konm mi di aou, sa la ni o azar. Ni o azar. Kan moin la koni té sa fé Miss, zéléksion Miss Réunion, la, moin la atak le morso. Sa fé in morso i apèl Poupée Barbie. Poupée Barbie. É dedan, zistoman, i parl de Miss. Hein, hein. Nou ékout sa ? Alé, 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 ékouté. Alé, lé parti, nou ékout sa, Poupée Barbie. Apré, nou revien apré. Nou sa koz ankor in ti pé avèk mésyé Michel Laravine, nou la, hein. Alé. Petite fille de Salazie, aux yeux verts couleur brède chouchou, avec elle j'ai rendez-vous là-bas sous une treille de chouchou. Petite fille de Salazie, avec elle y a pas d'ennui. Avec elle c'est beaucoup d'envie. C'est une miss aux yeux verts. Petite fille de jalousie, j'ai fait pour elle un arc-en-ciel qu'elle a peint de toutes les couleurs et qu'elle garde au fond de son cœur. C'est elle, poupée Barbie, poupée de Salazie. C'est une miss pour la vie. C'est elle, poupée Barbie, poupée de fantaisie. C'est une miss pour la vie. Petite fille de Salazie, elle vit sa vie sans souci. Avec elle, pas de jalousie, pas de haine et pas de peine. Petite fille de la folie, j'ai fait pour elle un arc-en-ciel qu'elle a peint de toutes les couleurs et qu'elle garde au fond de son cœur. C'est elle, poupée Barbie, poupée de Salazie. C'est une miss pour la vie. C'est elle, poupée pay vèr. Avèk èl, sé la vi o solèy. Èl rèv tout an dousèr. Èl fé la pli é le bo tan. J'ai fait pour elle un arc-en-ciel qu'elle a peint de toutes les couleurs et qu'elle garde au fond de son cœur. C'est elle, poupée Barbie, poupée de Salazie. C'est une miss pour la vie. C'est elle, poupée Barbie, poupée de fantaisie. C'est une miss pour la vie. C'est elle. Eh ben, nous revoilà après ce morceau, ce clip Poupée Barbie, Poupée Barbie, dans lequel on parle d'une fille de Salazie, si ma la bien compris. Oui, mi parl in fiy de Salazie, mé la, sèt fiy-la, ma zamé koni, konm mi di aou. Ou la fé sa, la arivé, fé sa konmsa. Oui, la trapé, la fout dedan. Voilà. Ah bon, alors, d'accord, alors, sé Poupée Barbie, hein. Poupée Barbie, kan mèm, fo èt ozé pou ékrir in morso Poupée Barbie. Lé pa in ti pé, koman i di sa, karitatif, sétadir konparé in fiy, in fanm a la poupée Barbie, sétadir ke koman sa, sé koi, lé top modèl, i apèl sa lé poupée Barbie, oubien sinon ? Oui, parske o dépar, lété pa son tit, sa, hein. Hein. Sé apré ma shanzé. Ah bon, o dépar, té koi ? Petite fille de Salazie. Ah ben ouais, de petite fille de Salazie, ou ariv a poupée Barbie. Non, ma la shanzé apré. Ou di ki té zoli mèm. Lé dé té bon. Lé dé té bon. Lé dé té bon. Hein, é rienk ant nou, parske la poin pèrsone i ékout anou, anou tousèl, nou la, hein. É sété in zistoir vré, sa. Non. Faktis, faktis. Faktis. Hein ? Faktis. Ouais, rien n'est vrai. Faktis, hein, rien n'est vrai. Voilà, y a, toute ressemblance à des personnes, oui, voilà, réellement existé n'est que pure fiction. Konmsa i di sa, non ? Ouais. Sé pa mèm, ou la bien trouvé. Ah, bien trouvé, alor. Hein, é ni la, ta la di amoin konmsa, ou la mèt la gitar atèr la. Antretan, kan le klip té fé la, ou la trap out gitar, ou la mèt atèr la. Si ou mèt la gitar atèr la, sé pou fé in ti morso pou nou, non ? Non, moin té vé akonpagné an mèm tan. Ah. Ben, voici. Hein, é ou gingn pa fé in ti morso pou nou vitman la, konmsa la ? Ben, mi atann. Ou atann ki ? Ben, mi kroiz sa ba. Non, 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 in ti a capella konmsa, rienk pou nou, konmsa. Atann, ben, ou la vi kan i fé l'a capella, i trap linèt, i mèt dèrièr le do, hein ? Ben. Petite fille de Salazie, aux yeux verts couleur brèd chouchou. Avec elle, j'ai rendez-vous là-bas, sous une treille de chouchou. Petite fille de Salazie, avec elle, y a pas d'ennui. Avec elle, c'est beaucoup d'envie. Avec elle, toute sa vie, c'est Ève, poupée Barbie. Mi arèt parske lé pa réglé. Ben oui, non, mé lé bon, lé bon, in ti morso konmsa. Lé pa réglé. Épi apré, hein, lé tèlman rar. Lé pa réglé. Ouais, in poupée Barbie, sou in trèy chouchou. Lé zoli, hein ? Ke i vo mèm le déplasman. Ouais. Salazie. Ouais. Té, Salazie, lé konmsa, alor. Shemin lé pa tro, tro annuiyan, lé pa konmsi la, oh, sé in sirk. Mé lé pa tro difisil. Au pays du chouchou. Nou la fé se klip-la, nou la komans tourn sou in trèy chouchou. Apré, a koté la mèm, la, le restoran laba, la marié. Ah. Sé la, voilà. Dakor, alor. Kontinié alé laba. Ok, alor. Ben. É samdi dernié, moin la tourn ankor dé klip. In, é Francis Herr, sé noir. É lot, sé bien sa la di. Non, ankor dé, i doi ariv bientôt. Donk, nou nora bientôt dé klip, oui, non, ankor dé, i ariv la. I vien pou la. Lé bon, alor, ok, alor. An tou ka, mèrsi bien, parske nou lété dan in émision i apèl L'artiste de la semaine, nou lété l'artiste de la semaine. Nou lété nout artiste de la semaine. Ouais. Voilà, nout artiste de l'Est, nout artiste de Salazie. Hein, parske mèm si ou la fine déménaz in ti pé, ou abit Salazie, ou abit plito Saint-André, mé out kèr i rès touzour Salazie, parske ou ékri touzour dé morso su Salazie. Oui, hein, oui. Sé sa. Mé, ouais, anfin, ma la fé inn, mé mi pans pa ke ma fé in dézièm, hein. La, mi sa kour in lot koté, sé. Ah bon ? Ah, mi sa rod in lot péizaz. Ah, ben oui. Lé vré, ouais, in zoli péizaz la-o. Ah, ouais, ouais. É, hein. Ouais. É kan néna in ti fi isi la, Salazie laba, néna in not ti fi, in not koté laba. Anfin, in ti fi, in ti poupé Barbie, koi. Hein ? Parske kom mi di, moin la voulu mèt le soi-dizan Miss Chouchou dedan, mé a fors kour dèrièr, la shié avèk, mé la fé moin tousèl. Ah, mésyé Ravine, néna in niméro de téléfone, konmsa i pé zoinn aou si o ka na... 0692 12 22 99. Dakor, Richard la ékri la, la. Oui, lé si le, sé pa le CD. É si le CD osi, néna. Voilà. Le CD lé disponib partou. Voilà. Michel Laravine. Oui. Le nom du CD. Oui, ah ben, bien sûr. Ben, bien sûr. Ah, lé koman ? Ah, ou la poin in nom d'artis, moin, nom d'artis, sé non, hein ? Non, ma pa bezoin sa, moin. Pa bezoin sa. Non. Hein, dakor, alor. É pi, na kékshoz ke, parfoi, kan mi ékout le séga i sort an se moman la, na in parol i fatig amoin la, ou koné sé koi ? Non, di amoin in kou la. Toultan, ou koné kosa ou antann ? Hein. Kafrine mi yèm aou. Hein. I fo arété èk sa, té. Ouais, mèt in pé poupé Barbie. Oui, bien sir. Ah, mé oui. Pétèt pa poupé Barbie, mé tou lé zan i antann sa mèm. Kafrine mi yèm aou, Kafrine ou lé dou. Mé Kafrine i éspik rien, kosa ou vé i fé ? Kafrine ou lé dou, ou lé amèr, ou lé plat, tout an mèm tan. Anfin, trouv ot shoz. Dakor, alor. Trouv ot shoz. Lé bon, alor. Mi mètra zamé in parol konmsa dan mon morso. Ouais. Hein ? Ah, moin, kan mi di aou, trap in fèy papié, stilo, i ékri. I ékri dé troi parol, i fout laba. Domin, i arvien, si i voi sa pa bon, i tir, i armèt dedan. Lé bon. Ziska tan ki ariv a la final. Ah, voilà. Ouais. É si lané proshèn, si tout va bien, ben, kom la di aou, sa sera spésial boléro. Spésial boléro. Ben, an tou ka, nou atann sa avèk inpasians. Oui. Sa i arvien, hein. Mèrsi bokou. Osito di, osito fé. Lé bon, alor. Kan sa sera fini kui, OK. ma amenn pou ou. Lé bon, alor, hein, ni la fine di amoin konmsa ke, ben, lèr i pas. Ouais. Lèr i pas. Pas ali, ben, voilà. Ben, nou artrouv la proshèn foi, alor. Pa de problèm. Hein ? Lé bon, alor, nou lété dan in émision i apèl L'artiste de la semaine. Nou lété l'artiste de la semaine pandan tout sèt semèn. É ben, mésyé Ravine, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision. Ouais. Hein, pétèt shant pou nou, pétèt koz pou nou, pétèt parol d'artis. Poukoi pa in zour la kuizine shé nou osi, oubien in émision de voyaz avèk nou. Bref, tout sa, sé sur Kanal Austral é sur Piment TV. Oui, an parlan de kuizine, dèk moin la ariv la, moin la poz ni la, la késtion. Hein. Moin la di, èske ninport ki pé vnir ? Mé bien sir, ninport ki pé vnir. Ben, si invit amoin, mi vien. Du moman ou gingn kuizine in afèr. Ah, ya, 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 moin non. Mé konmsa, ou vien avèk kèl ékip ? Oui, ah. Dan lékip, na forséman inn i gingn kuizine in afèr. Ouais, de tout fason, si i gingn pa kuiziné, li va manzé. Eh. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine. Nou artrouv la semèn proshèn, nou osi, dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. É bien antandu, sé touzour sur Kanal Austral é sur Piment TV. Alé, nou artrouv.